Greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out-of-school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed with insights and understanding, wisdom and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. Good day, everyone! I am Sir Robbie, and together, we will learn the world of the future robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene? Wherein teachers, students, and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICTS Educational Technology Unit. Come and join us and love the future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang E-Tulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang E-Tulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung papaano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating E-Tulay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto, kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan. Mayap a abak pu kareng masipag a kayanakan, pengari ampon talaturu king mabilug a probinsyang Kapampangan, lalung-lalu na king lakan balen ning Angeles. Makanyan mu naman kayabe talang makaantabe ngeni king kekatamung pamanigaral o online tutorial deng kaluguran tamu keng SDO Pampanga, SDO San Fernando, ampon SDO Mabalacat. Kayabe tala rin deng mapilan a makaintinding Kapampangan keng miyayaliwang probinsya kalupa na ning Tarlac, Zambales, Bataan, Bulacan, ampon Nueva Ecija. Ika, nukarin ka kabang manalbe king kekatamung pamanigaral o online tutorial? Pakibatan taya ini king kekatamung chat box. Banta, pota, basan ku la ngan din. Ali yu na rin kakalingwan na papakuang litratu o magkumang selfie kabang manalbe keng kekatamung online tutorial o pamanigaral, ne pu? Ayan. Atyu tana keng kekatamung quarter 4, week 4, na ning kekatamung MTB MLE 1 Kapampangan. Yaku pasibayu ing kekayung talaturu, Tutor RJ na kayabe yu, balang Miyerkules. Antabayanan yu ku angga potang 9:40 na ning abak. So, ing panigaralan tamu ngeni o ing kekatamung agyung sanayan, ing kekatamung most essential learning competency, ampo ing kayang code is identify action words in oral and written exercises. Ita ing kayang code, ne? Bayu yan, kabang panayan ko ring kekayung pakibat, nung nukarin kayu ngeni, nung nukarin kayu manalbe, ikabit tala keng kekatamung chat box, saupan yu kung pasalamatan, ing kekaming MTB MLE coordinator, ampo ing kekaming public schools district supervisor, i Sir Wilvinilo C. Calma, na memuntukan, banta maging posible la ring kekatamung learning activity sheets na gagamitan keng kekatamung pamanigaral o online tutorial ngeni. Siyempre, kayabe din deng kekatamung masipag, malugud a talaturu king SDO Lakan Balen ning Angeles. Meging posible la mu naman din, uli na ning kekaming matenakan ampong malugud a inda o ima ning kekaming SDO. Ne pu, deng kekaming, ing kekaming Schools Division Superintendent, Doctor Maria Irelyn P. Tamayo, ampo ing kekaming ASDS o Assistant Schools Division Superintendent, Doctor Fernandina P. Ochenko. Ne, dakal pung salamat kasi meging posible la rin ing kekatamung gagamitan, learning activity sheets na gagamitan king kekatamung pamanigaral o kekatamung online tutorial. Ne, mayap a abak pu kekayu ngan, kareng pengari, kareng kayanakan, ampong kalupa kung talaturu king mabilug a probinsyang Kapampangan, ne. Pota basan tala reng mapilan a pakibat yu king kekatamung chat box, ne. Ali yu ring kakalingwan na i-share taya ining live tamu ngeni, banta dakal pang makapanalbe kekatamu, ne pu? O, lukluk tanang masalese, lukluk na kayung masalese, uling magumpisa na ing kekatamung pamanigaral. Isadya la ring lapis yu, ring kekayung papil, at siyempre ring kekatamung malugud a pengari, antabayanan tala pu ring kekatamung anak kabang sasagut la o makibat king kareng kutang tamu pota, ampo potang mag-type la pu, ne pu. So, magumpisa ta na. Umpisan taya pu ing kekatamung pamanigaral king metung a kwentu, ne? Metung a kwentu, lukluk ta nang masalese, pakiramdaman ye ing kanakung kwentu. Ing kekatamung kwentu ngening abak, ne pu? Basan keng mabagal ing kekatamung kwentu, basan keng mabagal ing kekatamung kwentu, banta lalu yeng antindian, ne? Pakiramdaman yeng masalese, uling kayari na ning kekatamung kwentu, atin kung kutang kekayu. Atin tamung mapilan a kutang para banta abalu ku nung pekiramdaman ye ing kekatamung kwentu, ne? Mayap a abak pu kang Ma'am Norisa Miranda, ampo reng taga Porac tamung kaluguran na manalbe ngeni. Ampon siyempre, ing kayang anak, kang Miguel, ne? Balu ku manalbe i Miguel, ne? So, umpisan ta ne ing kekatamung kwentu. Ayan. Ining pamagat na ning kekatamung kwentu, Anyang Magdili-dili Ya i Rita. Ini sinulat neng Sir Jefferson S. Gomez na talaturu keng Gueco Balibago Elementary School, keng SDO, Lakan Balen ning Angeles. Ne, ing pamagat ning kekatamung kwentu, Anyang Magdili-dili Ya i Rita. Sinulat neng Mr. Jefferson S. Gomez. Grade 1 teacher ya pu ini keng Gueco Balibago Elementary School. Umpisan ta ne ing kekatamung kwentu. Anyang Magdili-dili Ya i Rita. Maganaka yang anak i Rita kareng pengari na. Makwentu ya kareng pengari na nung nanu man ing malilyari kaya. Kukwentu na, bitasa man e ya pa meglaram karela. Apin i Rita, maganaka yang anak kareng pengari na. Dakal ya naman kaluguran, uli na ning masanting nang ugali. Biasa ya naman king eskwela, inya maralas, tuturu na la reng kayang kaklasi. Lawen yu, ne? Uling maganaka ya, dakal ya kaluguran i Rita. Biasa ya keng eskwela, kaya maralas, tuturu na la ring kayang kaklasi keng eskwela, ne pu? Agyang maganaka ampong masanting ya ugali i Rita, maralas ya pa murin mangapalmura kari ima na. E ya kasi biasang gawa kareng pigawan dili na. Ne, anggang maganaka ya, anggang masanting ya ugali i Rita, maralas mangapalmura ya. Bakit kaya? Uling e ya biasang gawa kareng pigawan na yamung dili. E ya biasa na yamung dili, buri na atin yang kasaup, buri na kayabe ing pengari na, i ima na, o kaya i tatang na, e ya makagawa na yang dili mu. Ne? Tapos, e ya pa bitasang meglinis alang saup kang ima na. E ya pa bitasang meglutung dili na. E ya rin biasang manos pipanganan na. Lawen mu na, ne? Anggang maganaka ya, anggang magaling ya keng eskwela, ali ya pa rin bitasang meglutung dili na, na ya kabud. Ali ya bitasang manos pinggan o pipanganan na, kayari nang mengan, e ya biasang manos pinggan na yamung dili na. Ne pu? Tapos, nanu kayang malyari? Aldo-aldo, parati neng sasabianan ima na nung makananu lang gagawan reng pigawan bale. Ali ne man megkulang ing kayang ima. Ayni ing sabi na, "Ustung maglinis ka, umpisan meng palisan ing kuartu, papunta keng salas angga king kilwal. Ing pane nang sasabian ima na kang Rita. Patse maglutu ka, sindian me ing kalang, ipali me ing kawali, tsaka me ikabit ing ebun, ampong dinan meng ditak a asin. Apin ing pane nang sasabian ima na kang Rita, potang maglutu ne i Rita. Ne? Ay, ne. Yan. Patse manos kang pinggan, una mu lang wasan reng basu. Di ba? Pag manos, makanyan mu naman ing sasabian da reng pengari tamu, di ba? Patse manos tamung pinggan, una ta lang wasan deng basu, kutsara ampong tinidur, kaybat platitu ampo reng pinggan. Talwi mu lang wasan reng kalderu ampong kawali. Ne? Mapilan la mu ren reng kareng bage na tuturu nang ima na. Di ba? Karakal na panabilin ima na kang Rita. Ayan na, nanu pa kayang malyari? Misan a aldo, kabang pandemya, di ba? E ya miyuli i tatang na ampo i ima na, uling meg-lockdown keng pipagobran da, ala yang abe i Rita. E na balu nung makananu yang mangan. Ayan, yan dang dili, di ba? I Rita e na balu na magobra, e ya biasang magobra na yang dili. Makananu kaya kanyan? Ala yang kayabe bale. Makananu yang mangan? Lawen taya, ne? Lawen taya ing katuki king kekatamung kwentu. Nung nanung malyari kang Rita ngening ala yang kayabe kening bale da. Yan. Sibuknan neng inaus ing ima na keng teleponu. Binye na ing pamituki-tuking paralan ning pamaglutu. Ing gewa naman Rita, sinulat na la, pakakalale na lang binasa ampong gewa. Itang penabilin nang ima na keng teleponu, sinulat nang Rita. Tapos, binasa na lang masalese at gewa. Makanita mu naman ing gewa na keng pamanos pinggan ampong pamaglinis bale. Sinulat, inaus na ima na keng teleponu, tapos sinulat na, tapos inintindi nang masalese ing penabilin na nang ima na, ne? Ayan, no? Ayan ing gewa nang Rita, ne? Inaus ne ima na keng teleponu, tapos sinulat na itang pamituki-tuking sinabi nang ima na ketang teleponu, nung makananu ing manos pinggan, makananung maglutu, sinulat na ngan Rita yan. Tapos, katuki, ditak-ditak, apansinan nang Rita na mabibiasa ne keng pigawan bale agyang magdili-dili ya. Sikan lub ampong malinung pamituki-tuking pigawan ing kailangan na para agawa na ing dapat nang agawan. Manibat kanita, biasa neng magdili-dili i Rita. Ne? Magumpisa kanita uling melakwan yang dili keng bale, ing gewa na, inaus ne ima na, tapos sinulat na itang pamituki-tuki kareng pigagawan, ikwa na nang Rita. Ne, makanta mu pala ing gewa nang Rita para mibiasa ya na yang dili na makagawa ne kareng mapilan a pigagawan keng bale. Di ba? Makanta ya mayayari ing kekatamung kwentu na pamagat na Anyang Magdili-dili Ya i Rita. Ikayu ba, metung a aldo, megdili-dili na kayu keng bale, ala kayung kayabe keng bale? Na, itang misan a aldo, likwan na kayung ima yu o kaya i tatang yu keng bale na ala kayung kayabe. Milyari na ba kekayu ita? Na, sige, lawen tamu pota. Ngeni, uling yari ne ing kekatamung kwentu, ating mapilan a kutang, ne, na pakibatan yu king kekatamung chat box. Nung balu ye ing pakibat, isulat taya ini king kekatamung chat box. And then, basan ku la pinandit, ne po? Areni reng mapilan a kutang. Nanu yang klasing anak ampong kaluguran i Rita? Ulitan ke ing kutang, nanu yang klasing anak ampong kaluguran i Rita? Na, nung pekiramdaman ye ing kekatamung kwentu, nanu yang klasing anak ampong kaluguran ing kekatamung bida king kwentu? Ayan, kabang panayan ko ring kekayung pakibat, manalbe la pu ring kekatamung kayanakan o talaturu, pengari. Ayan, i Maria Ana Rose Flores. Ayan, mayap a abak pu, mayap a oras pu kekatamu ngan, ne po? Ayan. So, nanu yang klasing anak ing kekatamung bida king kwentu i Rita? Maganaka ya, di ba? Ampong malugud ya kareng pengari na. Biasa ya rin keng eskwela da, ne? Biasa ya rin. Kaya tuturu na la ring kaklase na keng eskwela. Potang atin lang kukutang ring kaklase na, ring kaluguran na, tuturu na la uling biasa ya i Rita. Kaduang kutang. Ne, ing kaduang kutang tamu. Obat mangapalmura ya i Rita kang ima na, di ba? Mebanggit ketang kwentu, obat mangapalmura ya i Rita kang ima na. Ne? Mebanggit karin uling ali ya biasang gawa kareng pigawan bale i Rita na ya mung dili, ne? Makanyan yang mangapalmura, anggang malugud ya, anggang maganaka ya, anggang biasa ya, mengapalmura ya pa rin, uli na ning ali ya biasang gawa kareng pigawan a balen na ya mung dili. Katuking kutang, ayan. Nanu la reng bage na e na agyung gawan Rita nung magdili-dili ya? Ayan. Kabang panayan tala reng pakibat yu, mayap a abak pu kang Tutor Jester Pagkaliwagan. Ayan. Ayan, metung ya pung tutor din yan, king keng, na taga Taal, Batangas. Ayan po. Metung ya ring TV broadcaster. Dakal pung salamat, Tutor Jester, keng pamanalbe pu, ne? Nanu la ring bage na e na agyung gawan Rita nung magdili-dili ya? Itang, di ba, potang maglutu, di ba? Inaus ne pa i ima na. Banta detang pamituki-tuki king pamaglutu, akwa nang Rita, ne? Itang pamaglutu, itang pamanos pinggan. Ay, da, sinabi na lang ima na, di ba? Sinabi na lang ima na, retang dapat pigawan. O retang pamituki-tuki. Makananu na lang agawang Rita retang bage e na sadyang agawang dili na? Na, nanung gewa na? Obat anyang mumuna, ali na la balung gawan, ngeni, balu na na lang gawan, nanung gewa na? Di ba? Minaus ya kang ima na gamit ing teleponu. Ayan. Gamit ing teleponu, inaus ne i ima na. Okay. Tapos, ing gewa nang ima na, sinabi na ngan itang pamituki-tuki, king pamaglutu, king pamanos pinggan, ing gewa na, ne? O, kalwi ne sigurung kutang ini, nanu la ring bage agyu mung gawan dili mu? O ika nga, ika pin, ika, anak, nanu na la ring bage na agyu mu nang gawan na ikang dili? Papa, kayabe me pa bang mandilu i ima mu, potang mandilu ka? O, na, o ikang dili, agyu mu nang mandilu. Pota bang mamangan ka, agyu mu nang ikang dili, o pasubu ka pa kang ima mu? O nanu la reng bage? Mapilan karetang sinabi ku, nanu la pa reng bage na agyu mung gawan na ikang dili? Na e mu na kailangan ing saup nang ima, nang tatang, na, nanu la kaya? Sige, panayan tala ring kekayung pakibat, ne? Baluk susulat de pa ing karelang pakibat kanyan. Balikan tala, balikan tala pota ring kekayung pakibat, ne? Basan ku la pasibayu pota. Ngeni, munta tana king kekatamung pisabian ngening abak a ini, ngening oras a ini. Ing kekatamung pisabian ding paglindayug o ring ausan dang verbs keng English, o salitang kimut, o amanung kimut, o galo, ring aus kareng salitang papakit kimut o galo. Ne? Balikan taya itang kwentu tungkul kang Rita Pinandit. Pisabian tala nanu la retang salitang kimut o galo na mebanggit ketang kekatamung kwentu. Ne? Sige. Ayan. Ayan ne. Salitang kimut o galo. Mumuna, maglutu, maglutu. Diba? Gewa ne ring Rita ini, maglutu, meglutu ya. Ninung maglutu king bale yu? Maralas i ima, nung ala i ima, i tatang, o nung ninu man ing makatua king na kayabe tamu keng bale. Kadua, maglinis. Biasa na kayu bang maglinis na ikayung dile? Na, balu ku biasa na kayung maglinis. Katlu, mamaus, mamaus. Di ba minaus ya i Rita kang ima na? Kasi ali na balu ing gawan na. Kapat, manos. Nanung inos nang Rita? Menos yang pinggan, kutsara, basu, kawali. Then, deng inos na. Then, mangan. Di ba, salitang kimut o galo, mamangan, mangan tana, mengan. Nung, di ba, anyang milabasan na Miyerkules, pisabian tala retang salitang kimut o galo na milabas na, gagawan pa, ampong gawan pa. Ampong susulat. Di ba? Maralas ngeni gagawan tamu, susulat tamu kareng kekatamung modules, kareng kekatamung learning activity sheets. Ayan, susulat tamu. Mapilan la mu ren kareng salitang kimut o galo na mebanggit o mesabi ketang kekatamung kwentu kang Rita, ne po? O ngeni. Ayan. Tandanan tala ren. Atin kung mapilan a amanu keni o salita. Talakad, manalbe, masanting. Nanu la mu reng salitang galo o kimut ken? Sige nga, isulat taya keng chat box tamu. Nanu la reng salitang galo o kimut ken? Pwedeng metung ya mu, pwedeng adwa la. Sige nga, isulat tala o pakibatan tala keng kekatamung chat box. Tabi tala keng kekatamung chat box, nanu la reng salitang galo ampong salitang galo o kimut. Ne, amanung galo o kimut. Lawen tala ring kekayung pakibat, nanu la reng salitang galo o kimut kening aakit yu ngeni. Lawen tala. Sige, makaba la siguru reng susulat da. Ayan, kagaling da talaga. Ing salitang, ayan, ing sabi ku pin, pilinan la reng salitang kimut o galo kareni. Talakad, manalbe, ampong masanting. Ayan, ayan. Sabi nang John Christopher Luis de Losinas, sabi na, talakad pu. Talakad, metung ya ita. Metung ya kareng salitang kimut o galo na atyu kening screen. Atin pa pu ba? Atin pa pu bang salitang kimut o galo? Ayan, sabi na ring Tutor V, Tutor Venus, manalbe. Lawen tala nung ustu la ring karelang pakibat. Ayan. Deng ustung pakibat, talakad ampong manalbe. Kagaling da talaga. Apin din deng salitang kimut o galo. Ngeni, deni pa, pilinan lang pasibayu reng salitang kimut o galo kareni. Basan ku la nung nanu la, ne. Maputi, malulam, makiramdam. Balamu ing gagawan yu ngeni. Nanung gagawan yu keng kekatamung pamanigaral? Nanu la reng salitang kimut o galo? Maputi, malulam, makiramdam. Ayan. Kayari na ning kekat, ayan, makiramdam, sabi ng Tutor Venus o Ma'am B. Ayan, sabi na, ayan, Kapampangan tala ring mapilan pakibat, mayap a abak pu, sabi ng Tutor Jessica. Ne, antabayanan ye, maging kaya pu yan pota sula pu ya. Atin yang pakpak pota pu keng kayang online tutorial pota. Ne, mayap a abak pu, Ma'am Jessica, Tutor Jessica, na taga Teresa, Rizal Province. Ayan, makiramdam, sabi na rin, Sir Tristan Job Labnat. Ayan, lawen taya pu. Ing ustung pakibat, makiramdam. Ayan, ayan, makiramdam pu, sabi na rin, Miss Janet Pangilinan Gonzales, ampo i John Christopher. Ayan, balu ku manalbe ya ing anak nang Ma'am Janet, i Mary Janelle. Ayan, pota kanyan, send na la reng litrato na. O, atin pa, ing pilinan lang pasibayu reng salitang kimut o galo. Pulutan, pulutan, gamat, o bitis. Nanu ya ing salitang kimut o galo karening salitang areni, karening amanung areni, pulutan, gamat, bitis. Sige, lawen tala. Lawen tala ring kekayung pakibat king kekatamung chat box, pulutan, gamat, bitis. Nanu ya kaya ing salitang kimut o galo keni? Ay, kagaling da talaga. Kagaling da ring kayanakan. Siyempre, kayabe ring karelang pengari. Ing sabi da, ing pakibat da, pulutan pu. Pulutan. Lawen taya nung ustu ya ing karelang pakibat na sabi da, ing salitang kimut o galo kareni, pulutan. Pulutan, gamit ing karelang gamat, ne? Pulutan ing kalat. Ikayu ba, pupulutan yu ing kalat king kekayung bale, di ba? Susopan taya i ima o i tatang, i atsi, i koya, king bale, nung atin tamung akit a kalat, pulutan tala. Ngeni, ikwa ta na la ring salitang kimut o galo. Ngeni, munta tana keng pamagsane, mumunang pamagsane, ne? Ing gawan tamu, nanu ya ing salitang kimut a megamit karing balang telatag, ne? Atin kung pakit, telatag, tapus pakibatan taya, nanu ya kaya ing salitang kimut a megamit o papakit kareng balang telatag. Isulat taya ini king kekatamung chat box, ne pu? Ayan. Ayan, ing mumunang telatag, kinangwa yang basan i Leni. Ulitan ke, kinangwa yang basan i Leni. Kinangwa yang basan i Leni. O, nanu ya ing salitang galo o kimut na atsu ngeni, na aakit yu ngeni king kekatamung screen o monitor. Sige, lawen tala reng aliwa kasing pakibat, susulat da la pa. Ayan, sabi ng Mary Janelle, kinangwa. Kinangwa, sabi na ring John Christopher. Lawen taya nung ustu ya ing karelang pakibat. Ayan. Ing ustung pakibat, kinangwa. Magaling. Kabiasnan na talagang sagot o magibat. Kadwa, ne, makanta mu rin. Pantunan taya ing salitang kimut o galo a megamit keng telatag a ini. Pinulut neng Billy itang basura. Ulitan ke, pinulut neng Billy itang basura. Nanu ya kaya ing salitang kimut o galo keni? Sige. Lawen tala ring kekayung pakibat. Panayan ku la. Ayan. Pinulut neng Billy itang basura. Pinulut neng Billy itang basura. Lawen tala reng karelang pakibat. Ayan, sabi nang Mary Janelle, pinulot ing salitang galo o amanu. Pinulot. Lawen tala, ne? Nung, ayan, sabi na rin John Christopher, pinulot. Ayan. Taga nukarin ya i John Christopher? Na. Taga nukarin katung John Christopher, lawen tala banta sabian tala reng deng kayabe mung manalbe ken. Lawen taya ing ustung pakibat, ay ta, pinulot ing ustung salitang kimut o galo na megamit kening telatag, ne? Ustung pakibat, pinulot. Kagaling da talaga, kabiasnan da. Katlu, katlu, meglutu yang ebun i Rita. Nanu ing salitang galo? Meglutu yang ebun i Rita. Nanu ing salitang galo o kimut na papakit da keni? Meglutu yang ebun i Rita. Nanu ing salitang galo o kimut keni? Ayan, atin nang makibat, atin nang makibat. Ing pakibat na, meglutu. Ayan, ing pakibat nang Mary Janelle, ne? Kayabe ne i ima nang Miss Janet. Ayan, lawen taya ing pakibat, ustung pakibat, meglutu. Ayan, makanyan mu naman ing sabi nang John Christopher, meglutu. Ya ing salitang galo. Kapat, ing kapat tamu, ayan. Minum yang panulu ing malagnat a anak. Ayan. Minum yang panulu ing malagnat a anak. Nanu ing salitang galo o kimut kening kekatamung telatag a ini? Minum yang panulu ing malagnat a anak. Nanu ya kaya ing salitang galo? Lawen tala, lawen tala. Minum. Ayan, kagaling da talaga, kabiasnan da. Minum yang panulu. O, kalima. Banta munta tana keng kaduang pigawan. Ing sampaga dela neng Mario. Ing sampaga dela neng Mario. Ing sampaga dela neng Mario. Lawen tala. Ing sampaga dela neng Mario. Nanu ya kaya ing salitang kimut o galo kening kekatamung kalimang telatag? Dela, kagaling. Dela, dela neng Mario. Yan. O, munta tana keng pigawan, kaduang pigawan. Saupan tayang maglutung ebun i Rita. Ikabit ya ing ustung salita o amanu o salitang kimut keng gulis. Mamili ka king kaun. So, ari ni reng pipamilinan: ikabit, budburan, dinan, sabunan, sindian, ampong ikid. O, mumuna. Mumunang gawan na, gulis, ya ing kalang, ampong ipali ya ing kawali. Nanung gawa na ketang kalang? Na, sulat taya keng kekatamung chat box. Mamili tamu karetang salitang galo atsu keng babo. Ne, nanu ya kaya? Ayan, from Santa Rita Elementary School, Santa Ana, ne, Santa Ana, Pampanga. Ayan, mayap a oras pu, mayap a abak kareng taga Santa Ana Elementary School. Yan. Deng manalbe ken. Ayan, nanu ya kaya ing ustung pakibat keni? Blank ya ing kalang, ampong ipali ya ing kawali. Nanu ing gawa na ketang kalang? Ayan. Atin nang mekibat, lawen taya nung ustu ya. Ing gawa na, sindian ya ing kalang ampong ipali ya ing kawali. Ay, ita, itang makamalutu king babo, mepili ne ita. Kadua, blank, meng ditak a taba. Atsu ning kawali. Nanung gawa na kanyan? Blank, meng ditak a taba. Ing pipamilinan, ikabit, budburan, dinan, sabunan, ikid. Ala ne itang sindian, mepili ne. Nanu kaya? Nanu la ring karelang pakibat? Yan. Deng taga Northville, balu ku manalbe la naman. Northville 15 Integrated School. Deng mapilan a pengari ampong kayanakan. Ayan. Sabi nang Janelle, Mary Janelle, ing ustung pakibat, dinan meng ditak a taba. Ay ta, mepili ne ing dinan. Katlu. Ayan. Aspakan me ing ebun ampon blank keng kawali. O, mespak ne. Mespak ne ing ebun. Nanung gawan na? Kanyan, ketang kawali. Nanung gawan na ketang ebun? Ketang kawali. Ayan, makanyan mu sinabi nang John Christopher nandin, dinan ya. O ngeni kaya, mispak ne ing ebun. Nanung gawan na? Ketang mispak a ebun, atyu ning kawali. Ayan, ating manalbe, Florida Resettlement Elementary School. Mayap a abak pu, mayap a oras pu kareng taga Florida New Settlement Elementary School. Ayan, domino reaction, hello. Ikabit. Ayan, sabi nang Janelle, ikabit kanu. Ikabit. Ay, itang ustung pakibat, ikabit keng kawali. O, kapat. Ayan, malapit ta nang mapupus. Ayan. Atlu na la mu retang green, ne, berde. Detang mamakmak a malutu, mepili na la. Blank meng ditak a asin. O, atyu ne itang ebun ketang kawali. O, blank meng ditak a asin. Nanu kaya? Sabunan, budburan, o ikid? Nanu kaya? Nanu kayang gawa na? Ayan. Manalbe ne rin i Arvin. Ayan, sabi nang Miss Janet, kayabing anak na ing gawan. Ayan. Budburan meng ditak a asin. Makanyan mu naman ing sabi nang Arvin J. Soriano. Metung yang estudyante tamu yan keng Northville 15 Integrated School. Ayan, mayap a oras pu, mayap a abak kareng pengari nang Arvin mu rin, ampo kang wali na. O kalima, talwi ne ini. Ayan. Blank me keng kawali ampong ikabit me keng pinggan. O, dinan ne ning asin, melutu ne, ngeni nang gawan na, blank me keng kawali ampong ikabit me keng pinggan. Adwa na lang pipamilinan. Sabunan o ikid? Nanu kaya ing ustung pakibat ken? Nanu ing salitang galo o kimut? Ayan. Adwa na la rin kekayung pipamilinan. Ayan, sabi nang Miss Janet, ikid. Ayan, ikid na ne, ikid me keng kawali, ampo, ayan, sabi na rin Arvin J. Soriano, ikid. Ikid. Ayan. Lawen taya ing ustung pakibat, ikid me keng kawali ampon ikabit keng pinggan. Apin yan ing, dakal salamat kasi sinopan tayang maglutung ebun irita. Keng tutuki kanyan, biasa ne. Biasa neng maglutung ebun na sarili na. Bayu ta mapupus, ayan, mayap a abak pu kang Zian Gaviola, grade 1, Malikhain, from FNSES. Ayan, mayap a abak pu, mayap a oras pu. Uli na yang magaling kayu, biasa kayung mekibat, dinan da kayung star o bituin. Uling biasa kayung mekibat kareng kekatamung kutang. Palakpakan tala ring kekatamung sarili, dinan da kayu ring palakpak. One, two, three. Ayan. O, palakpakan, deng pung kayabe pengari na kayabe da ring anak, palakpakan tala pu ring kekatamung anak. Ayan. Kasi biasa la pu, biasa la pung sinagut, mekibat kareng kutang. At mekiramdam la pung masalese. Ayan. Palitratu kayu keng kayabe na ning star, ayan. Tapos, i-send yu la kanaku keng Messenger. Uling biasa kayung mekibat karing kekatamung kutang at mekiramdam kayu, ne pu? Ayan. Makanyan man, mapupusta na, ne? Mapupusta na uling katuki ne ing kekatamung MTB-MLE 2 Kapampangan kanyan. Pasibayu pu, dakal pung salamat. Mimingat ampon mipapangadi, salese murin abe. Yaku pu uli ing kekayung talaturu o tutor RJ, nasasabing dakal pung salamat. Ne pu, dakal pung dakal salamat kareng pamanalbe yu, pamanantabe yu pu kanaku, ne? Mikit-ikit tamu pu pasibayu keng MTB-MLE 1 Kapampangan, balang Miyerkules, alas 9 na ning abak, ne pu. Ali na ko pu mamako, uling katuki ne pu ing kekatamung Tutor Venus keng MTB-MLE 2, na kayabe pu i Tutor Venus. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat pu. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula ala 1 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!